Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, Funsaun Públika sei kria prosedimentu atu funsionáriu públiku sira labele envolve an iha partidu polítiku. Funsionáriu mak hanesan mákina Estadu nian, no mákina Estadu ne'e atu la'o di'ak, funsionáriu sira labele envolve iha partidu polítiku, atu nune'e labele mosu konflitu interese ho profisionalidade iha instituisaun Estadu nian. Tuir Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Timor-Leste seidauk iha prosedimentu ida atu orienta funsionáriu sira hodi labele hola parte iha partidu polítiku. Tanba ne'e, Komisaun Funsaun Públika iha ona planu atu kria lei no prosedimentu ida atu regula funsionáriu públiku sira hodi labele iha interese polítika, maibé konsentra de'it ba servisu. Komisaun Funsaun Públika kuatru mandatu rekoñese hela dezafiu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita dehan katak iha prosesu reforma ne'ebé mak ita halo ne'e para bele minimiza, ema dehan katak konflitu interese entre profisionalidade ho polítika. Ita hakarak ne'e dehan katak funsionáriu públiku sira tenke iha karreira ida ne'ebé maka bele aseguradu, para nune'e minimiza envolvimentu direta sira-nian iha partidus polítikus sira. Entaun, agora daudaun, até prosesu ida agora ne'e, ita dehan la'o lai hanesan saida mak iha, maibé karreira ne'ebé mak ita atu propoin mai, ita atu asegura katak funsionáriu sira servisu duni de'it ba sira-nia profisaun. Para nune'e bele separa entre nia direitus hanesan sidadaun, direitu sira mak ba vota, maibé kuandu nia tama iha administrasaun públika, nia serve de'it intereses públiku, halo atendimentu ba públiku, sein haree ba kores, sein haree ba partidus polítikus. Ne'ebé situasaun ida-ne'e ita rekoñese hela, maibé situasaun ne'ebé mak ita hakarak atu hadi'a. Sin, tanba ne'e maka agora daudaun ita ho lei prosesu planu reforma ne'ebé mak ita iha, ita atu haree dehan katak tenke iha prosedimentus klaru. Nasaun barak, Indonézia mós ohin loron, por ezemplu, funsionáriu ida até hasai foto mós nia labele iha símbolu ruma ne'ebé mak reflete ba partidus ruma, ou símbolus polítikus ruma. Ita ohin loron la iha. Ne'ebé ema ida-idak mai ho nia maneira oioin, ita la iha klareza ida para atu dehan katak funsionáriu ida, ita-boot labele ba ida-ne'e, ita-boot labele ba ida-ne'ebá. Maski iha Estatutu Funsaun Públika, ko'alia kona-ba direitus no deveres funsionáriu nian ne'ebé mak halo atendimentu de'it. I ita hakarak atu deskreve mais detalladu prosedimentu sira kona-ba ligasaun entre funsionáriu ida, entre nia karreira profisaun ho nia direitus nu'udar sidadaun iha polítika nian. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, funsionáriu kompostu husi funsionáriu permanente no ajente administrasaun públika hamutuk 35.212, kompostu husi feto 12.419, no mane 22.893. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.